Et salut à tous les amis, c'est Fast Emilien. Alors aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui je suis en vacances au Portugal. Donc je suis... La vie est belle, franchement la vie est belle. Bah la preuve, ça c'est ma chambre. Avec une vue magnifique sur... d'ici on voit plus très bien, mais on avait une vue magnifique sur la mer. Et donc là on va bientôt partir pour le circuit de Portimao qui est à 20 minutes d'ici, pour ceux qui connaissent. Et on a un invité privilégié pour les Lamborghini Super Trofeo. Et bah, ça va être cool. Je pensais que ça pourrait être bien de faire une vidéo là-dessus. Donc on y va. Let's go. Donc voilà les amis, on vient d'arriver sur le circuit. On est rentré, donc on est dans les paddocks. Donc bah, la journée va commencer, ça va être bon. Et bah, on va voir un peu ce qu'on va pouvoir faire, mais ça va être sympa. Voilà les amis, on a déjà fait un petit tour sur la grille. Donc là, toutes les Lambeaux font leurs photos. Ah, c'est par ici. Donc toutes les Lambeaux font la photo officielle sur la grille. Et bah, c'est quelque chose de voir autant de millions d'euros réunis en une seule place. Mais non, c'est un super spectacle. J'ai hâte de voir tout ça rouler. Puis avec notre passe, on est bon là, on a accès un peu à tout, donc c'est cool.
reste plus qu'à mettre des mousses. Ouais, ça n'est pas loin. Hein. Donc voilà à l'intérieur d'une Lamborghini Super Trofeo. Une pièce de mètre, 600 chevaux, avec tous les réglages. Et c'est la prochaine étape. On n'est pas très loin que ça. Donc voilà les amis, jusqu'ici je vous ai pas encore fait beaucoup de plans face caméra. Donc là on a été un peu voir à tous les endroits dans lesquels on pouvait pour voir un peu les courses. Là il y a le Huracan Super Trofeo Amérique qui est en train de tourner. Ça avance en tout cas. Mais franchement tout est top, c'est l'accès avec ça, on a accès à tout, c'est génial. Et on prend plaisir d'en faire, donc on va continuer à regarder la fin de la course et on verra comment le reste va savoir. J'ai même reçu une casquette de vainqueur, c'est génial, elle est vraiment belle. Et voilà, ben, la journée ne peut pas mieux se passer que ça, donc on va continuer. Voilà les amis, donc au final cette journée s'est super bien passée, donc on a regardé toutes les courses Lambo, mais malheureusement notre avion décollait dimanche matin très tôt, donc voilà. Mais on a eu l'occasion de voir quelques courses et c'était génial, franchement. Je sais pas si on aura une occasion comme ça qui se représentera un jour encore d'aller voir cette finale Super Trofeo, mais j'ai vraiment adoré, c'était une expérience inoubliable.
Et on a réussi à aller voir un peu des endroits et purée, les lambeaux, ça freine beaucoup plus que ce que je pensais. Et on a même eu l'exclusivité d'aller manger chez Lambeau et de voir les Essenza en action. Donc c'était vraiment cool. Mais donc voilà. Donc petite vidéo toute courte, j'espère qu'elle vous aura plu. Si vous avez aimé, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et à activer la cloche de notification pour plus de vidéos par la suite. Et bon, vu que la vidéo est finie, comme depuis, moi je vous dis à plus pour de nouvelles vidéos.